Mu video ya msiku la lero tikhala tikuona za chitimu mbambande, timu ya madolo, timu ya anthu osamba, timu ya anthu andalama, Mighty Wanderers. Koma tiyeni tione history yake kuti Mighty Wanderers inatani zinatani, tikhala tikukuuzani msiku la lero. Chofunikira choyamba ndichoti muchite subscribe. Tiyeni tipite ndi video yathu. Timu ya Mighty Wanderers ndi imodzi mwa matimu akuluakulu kuno ku Malawi, ndipo ili mu mzinda wa Blantyre. Timu iyi inayamba mchaka cha 1962 ndi gulu lina la anthu aku Portugal amene ankakhala ku Blantyre. Timu iyi ndi yakale kwambiri, ndipo oyambisa gululi anali osatira timu ina yotchedwa FC Porto imene inali timu ya kwawo komwe uko ku Portugal, ndipo iwowa anatenga kalala ya blue komanso yoyera kukhala jenze yawo, motengeranso ndi timu ya kumeneko ku Portugal yotchedwa Porto. Timu ya Wanderers koyamba inkakhala ku Chichiri, office yawo inali ku Chichiri, umenewo ndi mzinda wa Blantyre. Chifukwa chakusinthasintha kwa anthu owathandiza, timu iyi yakhala ikusinthasinthanso mayina a timu yawo, ndipo kusatira izi awa ndi ena mwa mayina amene timu iyi inatenga komanso nkukhala nawo. Iyoyi inakhalapo Limbe Leaf Wanderers, Telecom Wanderers, MTL Wanderers, B Forward Wanderers komanso Mukulu Wanderers. Mchaka cha 2014 timu iyi inalandira sponsorship kuchokera ku B Forward Wanderers ya ndalama zokwana 70 miliyoni kwacha. Mpikisano wapakati pa timu ya Wanderers ndi timu ija ya Nyasa Big Bullets imene imangotchedwa kuti Derby ndi imodzi mwa masewero amene amakhala opereka chikoka kochuluka wa anthu osiyanasiyana osatira masewero ku Malawi konse, ndipo awa amaseweredwa kuno ku Malawi mu mpikisano yosiyanasiyana, kaya ndi TNM kaya ndi Airtel, mu mpikisano imene ikuchitika. Ndipo ina mwa timu imene amatengesana akakumana ndi monga timu ya Silver Strikers. Timu ya Wanderers yatenga zikho monga TNM Super League kokwana ka 6, Castel Challenge Cup kamodzi, BP Top 8 kamodzi, Malawi Cashback Cup kamodzi komanso Malawi Farm Cup kokwana katatu, Malawi Charity Shield kokwana ka 4, Bingu Cup kamodzi komanso chikho cha chibuku atengapo kokwana ka 8, Kamuzu Cup atengapo kokwana ka 4, ndipo Airtel Top 8 atengapo kamodzi, Press Cup atengapo kamodzi, ndipo 5 Challenge Cup atengapo katatu, Franklin Cup atengapo kamodzi, Stein Hope Trophy kamodzi, BAT Sportman Trophy atengapo kawiri, komanso Presidential Cup atengapo kokwana kawiri. Pakadali pano timu ya Mighty Wanderers ili pa number 2 mu TNM Super League, ndipo head coach ndi Bob Gerard Mpinganjira, ndipo captain wawo ndi Felix Zulu. Iwowa ena mwa osewera amene ali mu timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi monga Gomezani Chilwa, Peter Cholopi, Stanley Sanudi komanso ena ochuluka. Timu ya Wanderers inapita kukasewera mu mpikisano wa CAF game yawo yoyamba, ndipo iwowa anawina 1-0. Apa panali pa Bingu National Stadium, ndipo masewera achibwereza ku Botswana anathera 1-0, analuza pa aggregate inali 1-1, ndipo mu ndime ya mapenate Wanderers inagonja 7-6. Yemwe ali ngati sponsor wankulu wa timu iyi ndi Dr. Tom Mpinganjira, ndipo pamene timu ya Wanderers imapita ku Botswana anayipezera ndege ya private timu iyi kuti iyendere. Nickname ya timu iyi ndi Noma kapena kuti Nomads, amayankhula kuti Nyerere chifukwa chokuti ndi anthu oyendayenda. Timu ya Mighty Wanderers ndi imodzi mwa matimu abwino kuno ku Malawi, komabe nkhani zazikulu zimene zimachitisa ndi zokuti ku timu iyi kumakhala mavuto ambiri okhuzana ndi zachuma. Inde timu iyi ndi timu imene anthu ambiri amayilemekeza, koma anthu ochuluka samakondwera ndi kusinthasintha kwa mayina kumene kumachitika pakati pa timu ya Mighty Wanderers akangopeza sponsor nthawi ina iliyonse.
mwachisanzo pamene anangolandira sponsorship ya Mukulu inasintha ndikukhala the Mighty Mukulu Wanderers, pamene Mukulu yomweyo imathandiza timu ina ya mpira ku Europe, koma timu ya mpira ya ku Europeyo sikuti inasintha dzina ayi. Ku timu iyi kunkhani yokhuzana ndi zachuma ndi zimawapeta chifukwa nthawi ina yake ngakhale Thompson Mpinganjira anali ku ndende, iwowa anakhala ndi ganizo lokuti mwina mwake apite akampeze ku ndende komweko akamugulisire timuyi kuti ikhale yake, ikhale m'manja mwake, azilamulira iyeyo. Koma tiyeni tiyankhuleni chilungamo, tikhonza kuida Wanderers, tikhonza kuinyoza Wanderers, tikhonza kumasangalala ndi Wanderers, tikhonza ifeyo Wanderers yaluza osadya nkumalira. Koma chinthu chimodzi chokha chodziwika bwino ndi chakuti Mighty Wanderers ndi imodzi mwa matimu amene ali best ku Malawi kuno. Ndi timu yanji imene mmasapota? Ndikakhala ine ndiye ndi wa Bullets. Tadikira dekaye. Chinthu chimodzi chimene chimavuta ku Wanderers ndi nkhani yokhuzana ndi malonda, like nkhani zokhuzana ndi malonda awo mu njira imene amazichitira manage. Zimakhala zinthu zija za mpungwepungwe, zimakhala zinthu zija za wakawaka. Mulole kuti mu video hii tisiyane pamwepa, koma tisanasiyane tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, well, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook, tikumudziwa inu TikToker otchuka uja, wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi, izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website, tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii, mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen, mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonani kumeneko is valakacha.com. Atafuna kusiwe, siko lose liku